აფხაზებდო მარგალები ირო ვორდით ართო ჯგირდოშმანით მონწილი სტორბით გდეს ფართო შუმადო ჩკუმუა ჯგირდოფურით ირო ართო ვორდით ნათესაურ კავშირით სისხირით დო ხორსით მართალირე ქონები ორვა ვორდით მარა ართ მიყუდე ჯგირდოფური ძიცა ლააბ გარა სიაფხაზა მამარგალ თეშ რაგადი სორდო მუშა კოჩი სიდგერგებდო დუსოთ ხოლო ორგო ართიანიშ ნინას მოგენ ჩქონი სახელი დო გვარი ჯიმალურ ოროფაშ უსკრაფო წყარი ვაშვამენდით სოხუმის ქუთეშის დო ქართის ყაზახიშ ხედოშ რომას ნახარებდო ნარდის მეზობელიშ კამბეშებ გო თანაშა უსკუდ მელენ მუმულ იონონდონ მოლენ მუმულ კურცხუდ ცხენის კიდეს ვაგასობე ჩქონი ორტვინი დო ყვანა იძინან სააფხაზრო საღორონთო ქიანა ციცანა ამთო ხიურ გუნ მართეს გარან ჯიმალობა გაყომცვეს მაზაკვალი ძალან ჩქონ გურიშ მაპირარი რემ წარე დო კონო გაჭირებულ ცხოვრებაშ რინაშ ბორო სააფხაზო სხვა დო ჰავა სისხის მოგიძინას იანვარიშ თუთას ხოლო ვარდიო ქვიჩინას ციგირებდო კაკლარე მელე მოლე ცალად არდ ბაჩქშა ვამკიყობე ართო ბასო ძალა აფხაზა ხოლო ქორე შურდო გურ ვემკინჭას ჰარამს ბოლოს უცხის გერინელო ყანწის ღვინით რხვამას იშმაკებდო მაზაკვალებ დოფობლეს ფსუად მარა ტერის გარძახო მალას გეკიმ წყვად მოხვამილაფირ გაჭირებებ ბურსაქენი ფჩუად დო ჯიმალობა სასარგებდო ჯგირ-ჯგირ სიტყვებ თქუა